Mae o'n ddrwg i bawb. Mae'r sefyllfa da ni'n wynebu leni'n y sefyllfa anoddol da ni rioed wedi i wynebu. Da ni'n mynd i fewn. Mae'r storm perffaith. Da ni'n gweld cynnydd mewn angan am gwasanaethau. Da ni'n gweld llai o arian dod i fewn i ymatab i'r angan yna, a da ni'n gweld yr argyfwng costa byw hefyd ar bobl, a felly mae gosod y gyllideb leni yn ofnadwy anodd. Dim ond pa adran da ni'n edrych ar dorri gwasanaeth mae'n mynd i effeithio rhywun, ond be da ni wedi trio wneud yma eleni ydy trio defnyddio'n arian wrth gefn, gwneud toriadau mewn gwasanaethau a cynyddu'r dreth cyngor fel bod ni'n cydbwyso'r gyllideb fel yna, ond dydy cyllidebau fel hyn ddim yn gynaladwy, a mae rhaid i'r Llywodraeth ddechrau ariannu y pwrs cyhoeddus, neu fydd na ddim gwasanaethau cyhoeddus werth i gael ar ôl. Da ni wedi bod yn ffodus yma yn Ynys Môn ers 2017. Da ni wedi bod yn cynyddu'r nifer o arian wrth gefn oedd gennym ni mwyn dyddiau fel hyn. Yr her ydy unwaith mae rhywun yn defnyddio arian wrth gefn, mae di mynd am byth. Felly eleni da ni'n defnyddio dros 4 miliwn o arian wrth gefn i falansio y gyllideb. A flwyddyn nesaf fi rhaid i ni ffeindio hwnnw eto. A mae o'n bryder pan mae'r arian wrth gefn yn diflannu be fydd sefyllfa ariannol y cyngor, ond eleni mae o'n amddiffyn mwy ar y gwasanaethau, ac bod y treth cyngor yn ofnadwy uchel, mi fysa fod i gofod mynd yn uwch i orfod balansio'r gyllideb. Mae hwn wedi bod da ni wedi mynd yn raddol at y premium tai gwag, neu enwedig y ail dai, a y cynnig leni wedi bod yn mynd o 75% i fyny 100%. Mae o'n mynd i helpu eleni oherwydd da ni wedi gwneud y penderfyniad bod hwnnw'n dod i'r cyllideb revenue mwyn amddiffyn y gwasanaethau, gan bod ni'n gwybod bod gennym ni dal arian wedi clusnodi i gefnogi ein prynwyr tro gyntaf. Yn anffodus leni, fel glywon ni'r Prif Weinidog yn deud yn ystod yr haf, fydd faint o arian sy'n dod i Gymru ddim yn ddigon chwaith, a da ni'n sôn am filiynau o arian sydd ddim digon o arian yn dod yma i Gymru. Wedyn yn amlwg pan mae o'n gyrraedd y Llywodraeth yn Cymru, maen nhw'n gofod blaenoriaethu. Maen nhw wedi blaenoriaethu'r gwasanaeth iechyd fel da ni'n gyd yn deall. A maen nhw wedi rhoi cynnydd yn gyfartaledd o 3.5% i Llywodraeth leol yng Nghymru. Ma'n Ynys Môn, da ni'n mynd i cael 2.5% o gynnydd, ond mae'r bwlch gwirioneddol da ni'n gwynebu'n 8.9%. Felly does ddim digon arian yn dod o Llywodraeth Llundain i Llywodraeth Cymru, a wedyn does gan Llywodraeth Cymru ddim digon arian i roid i lawr i gynghora, a dyna pam mae cynghora sir ar draws Cymru yn gofod torri gwasanaethau, gwneud arbedion o defnyddio arian wrth gefn a cynyddu y treth cyngor, a mae bob cyngor yng Nghymru yn yr un sefyllfa. Wel, mae o fydd i bawb bod ni'n diogelu gwasanaethau cymdeithasol oherwydd does yr un o'n i'n gwybod pa ddiwrnod fyddan ni ar ei gofyn nhw. Mae hwn hefyd yn wasanaeth statudol da ni'n gynnig fel cyngor, a da ni'n diogelu nifer o blant a theuluodd yma ar yr ynys, ond hefyd yn gofalu am yn oedolion oedrannus a phobl ag anabledda ac angan ein cefnogaeth ni. Mae diogelu a gwarchod gwasanaethau cymdeithasol yn allweddol i bob un ohono ni. Ond eleni, mae'n bwysig i mi nodi, da ni yn gorfod edrych ar y cyllidebau yma yn fanwl iawn. Da ni wedi gwneud toriadau wan ers dros 13 o flynyddoedd. Mae hwn yn gael effaith, ond da ni eisiau trio gwarchod y gwasanaethau yna sydd yn edrych ar ôl y rhai mwyaf bregus yn cymdeithas, a mae digartrefedd yn un o hynny hefyd. Mae'n bwysig bod fi'n nodi fo na dim penderfyniad da ni'n ei wneud yn hawdd yma yn y cyngor ydy gosod y treth cyngor a torri gwasanaethau. Da ni mewn sefyllfa argyfyngus fel cynghora ar draws Cymru, a dwi'n pryderu'n fawr iawn be fydd ein gwaddol ni yma i'r genhedlaeth nesaf. Mae addysg yn cael toriadau, mae gwasanaethau cymdeithasol yn cael ei edrych ar ac yn gwneud arbedion, mae'r holl gwasanaethau hamdden, llyfrgelloedd, mae bob dim o dan y chwyddwydr, a dwi'n bryderus iawn am beth sydd i ddod. Mae angen i'r llywodraethau sylweddoli gwerth y gwasanaethau cyhoeddus yma i'r cyhoedd.